Roztomili mamy lato, ale pospominamy se na Czorny Tydzień, a na Suszyni Grejcarów, bo to były takie dwie tradycje przed świętami Wielkiej Nocy. Na cieszyńskiej ziemi były takie dwie tradycje przed świętami Wielkiej Nocy. Co się na nich mało kto jeszcze poradzi wspomnieć. To był Czorny Tydzień, a Suszyni Grejcarów. Wszyscy wiedzą, a jeśli nie wiedzą, to im tutaj rzeknę, co to jest Wielki Tydzień. To jest tych 7 dni od niedzieli kwietnej, palmowej, do Wielkanocy. Na cieszyńskiej ziemi się to prawiło na ten Wielki Tydzień, Wieli Tydzień. Podobnie był jako Wieli Piątek, lebo Wielosobota. Ale mało kto wie, że okrom Wieligo Tydnia był jeszcze Czorny Tydzień. To zaś było 7 dni między śmiertną niedzielą, lebo czorną niedzielą, a niedzielą kwietnią, palmową. A czemu się na to prawiło Czorny Tydzień? Na bokiejsi hańdowni, gor w Goralii, ale nie iny tam, cudzi ludzie się pytali, z czego się na to prawi Czorny Tydzień. Ludzie to wykładali tak, że jak się chłop nie umyje, a nie przeblecze przez cały tydzień, to potem będzie zmazany, a będzie czorny. Można a i jako murzyn. Starzy górole se robili błozna, że jak się chłop nie umyje, a nie przeblecze 7 dni, to potem może iść do lasa na pytlaczkę, a ani go gojny pomiędzy stromami nie uwidzi, bo będzie czorny. Tuż takowny zmazany chłop se mógł nachytać bażantów, a i chycić na oko jakiegoś sarnioka. Ale w tym Czornym Tydniu, gor we śmiertną niedzielę, po dziedzinach w Istebnej, Jaworzynce, Bukowcu, a i w Chyrczawie, drepsiły se dwie dziołuszki z taką lalką. Czasem ta lalka była zrobiona ze słomy, a prawiło się na tą lalkę, że się chodzi po morzanie. To był takowy zwyk, jeszcze ze starucznych czasów, kiedy Marzanna to była bogini zimy, bogini martwej natury, a śmierci. Te dziołuszki drepsiły od chałupy do chałupy, a śpiewały dycki dwie pieśniczki. Jedną kościelną, ona się mianowała Podziękujemy Chrystu Panu, a oddajmy chwałę Jemu, a drugą, co się mianowała Morzanna, coś w poście jodała groch ze słoninami, groch ze słoninami. Tymi pieśniczkami, te dziołuszki, ludziom ogłaszały, że wnet przyjdzie Wielkanoc, a że się skończy ten czas martwy, czas śmierci, a zaczyna się czas żywota, a przyroda się będzie pomału budzić. Na cieszyńskiej ziemi Marzanny się nigdy nie poliło, ani się jej nie topiło. Tak się robi na Górnym Śląsku. Jak dziołchy obeszły całą dziedzinę, to Marzanne schowały kańsik do sąsieka, co by ją zaś na rok wyciągnąć. To, że baj dziecka ze szkoły terazy polą Marzannę, a ją topią, to je cudzy zwyk, cudo tradycji, co ktoś uwidział możne kańsik w telewizorze. Drugim zwykiem, co już go mało kto wobec pamięta, było Suszyni Grejcarów we Wieli Piątek, lebo we Wielkanoc. Ludzie wierzyli, że w tym czasie diabeł traci nad pieniądzami swoją moc, bo przeca podle Biblii Judosz przedał Jezusa za 300 strzybnioków. Wiecie, w Ustroniu pod Równicą je takowy kopiec, co na niego prawią żor. Ludzie na to prawili że to je pieniężno dziura. Kiejsi hańdowni w tej dziurze się we Wieli Piątek suszyły grejcary, bo przeca diabeł w ten czas nie miał nad nimi władzy. Tuż szło wartko przyjść ku bogactwu. Ale to nie było taki lachki, jakoby się komuś zdało, bo grejcary było trzeba tam powiesić ganc o północy. W sekundzie z Wieligo Czwartku na Wieli Piątek. A przy tym się nie śmiało nic rządzić, ani zakuckać, ani otwierać gęby. Toż wiecie, to nie było lachki. Jak dosik przyszł, a uwidział na sznurach telowne grejcary, to dycki żyk jezeryna. Tuż dycki gdosi coś i żyk. Taki to były dwa zwyki, co o nich już mało kto pamięta.